Fórum ONG Timor-Leste FONGTIL kontinua halo monitorizasaun ba programa vasinasaun, nune'e bele garante partisipasaun sidadaun no suporta governu hadi'a prestasaun servisu ba vasinasaun nian. Fórum ONG Timor-Leste FONGTIL kontinua halo monitorizasaun ba programa vasinasaun, nune'e bele garante partisipasaun sidadaun no suporta governu hadi'a prestasaun servisu ba vasinasaun nian. Manager programa Lourenço Tito Lopes hateten ida-ne'e ba jornalista sira iha FONGTIL Caicoli, Dili, segunda-feira semana ne'e. Fórum ONG Timor-Leste FONGTIL kontinua halo monitorizasaun ba programa vasinasaun ne'ebé mak bele garante partisipasaun sidadaun nian no suporta governu hodi hadi'a prestasaun servisu liuhusi parte vasinasaun nian. Monitoring hala'o husi organiza husi membru ONG sira FONGTIL nian, tuir matadalan ne'ebé maka iha hanesan valór ida to'o tres. Ida la di'ak, rua natoon, no tolu di'ak liu. Iha dia 29 to'o 30 Novembru 2021, ONG sira hamutuk 21 mak halo monitorizasaun iha munisípiu 11 ba target fasilidade saúde hamutuk 37. Munisípiu sira-ne'e mak hanesan Lautém, Manatuto, Dili, Covalima, Bobonaro, Ermera, Liquiçá, Baucau, Viqueque, RAEOA no Ainaro. ONG sira hamutuk 21 maka halo monitorizasaun iha munisípiu 11, tarjetu monitorizasaun ba fasilidade saúde hamutuk 37. Munisípiu sira-ne'e mak hanesan Lautém, Manatuto, Dili, Covalima, Bobonaro, Ermera, Liquiçá, Baucau, Viqueque, RAEOA no Ainaro. Reportajen Selviana Kait, Juliana Ranahi, Televizaun Timor Post.